মঙ্গল দেববর্মা Tongo 21 Desember Tring Bisi Kwtal Palaina Bagwi Sumili Bazar Hati Sunaio Bazar Jotono Kodong Dono ei Palaina Bagwi ready tongbi ni musical bodo Tongo enjoy life Palaina Kulumbaika tapute bumusono rogjotono ang istri debma ang Tongo Sumili Hatiwo Tongo 21 December Tring Bisi Kwtal no Palaina Bagwi ang Tongo norwa bhagi jotono malay opandano. Hello friends, ang Orunde Burma Tongo nong ni amchai Youth Club by Songsajak Sumili Hati Sumai Bazaro norok by jotono palke Bisi Kwtal Tring no Palaina Bagwi jotono tongbadi jotono palke chung tongtoto hom do ba chung Tring no Palaina dalekna Kulungba pula wana ni khabni rangsa kiching shongno phanye 21 December Tongo no basa Tring Palaina Bagwi Thai kha Sumili Hati de Sunaio Bazaro belekina hasni resamna kurungte mosna kurung Tongo resamnai bodol ni sinimong kha ragini musical bodol te mosamuni kha sikala khasuksa belekin tirba khaseo sinijak ang cinta malaba Tongo belekina norong ni Bagwi mosamung kha kam tuoi norong no ang jotono kopok jaw sungoi baksa palki Tring no Palaina Bagwi te mosangna Bagwi pandano belekin kulungba Kulumbai jotono ang sinimong ang Tongo Sumili Hati 21 December Tring Bisi Kwtal Palaina Bagwi so ang Tongo jotono bhagi jotono palki Tring Bisi Kwtal Palaina Sawi Palaina hano Sumili Hati 21 December Tring Bisi Kwtal Palaina Bagwi jotono Ainai 21 tarik Bisi Kwtal Tring sini simna Sunaio Bazaro Bisi de Koloi simang Rwchap Tongo so Takra Animal Karahel Koloi then to play in the first runner up Tongo Sumili Hati Sunaio Bazaro 21 December Tring Bisi no Palaina Bagwi norobe homlega khaina bagwi te angbo phani norobe phadi te jotono Kwchar Bagwi hambai